warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul azim. Wa ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saya muliakan, saya hormati Ayahanda Ketua Yayasan Haji Baso Pagala, Ayahanda Bapak Haji Muhammad Zulfa, SE. Saya muliakan, saya hormati Ketua Panitia Masjid kita dan panitia penyelenggara kegiatan Maulid, ya, pada malam hari ini. Maulid terakhir. Ya, Nabi yang paling mulia, Nabi terakhir, Maulid yang paling berkesan, Maulid terakhir. Amin. Ya. Saya muliakan, saya hormati Bapak Babinsa yang sempat hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, saya muliakan, saya hormati, sama-sama kita banggakan, Bapak Lurah Attakai bersama jajaran pemerintah kelurahan yang hadir, ibu-ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu per satu, berwarna-warni dari majelis taklim, ada warna merah-merah, kuning-kuning, batik-batik, ada warna Golkar juga. Nah, alhamdulillah. Mudah-mudahan jilbab persatuannya sudah lunas semua. Amin. Ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, saya tidak panjang ceramah. Ya. Pertama, saya juga masih kecapean, ya. Menjelang maghrib baru saya tiba dari Jakarta. Ya. Akhir pekan saya mengisi kegiatan di Damai Indonesiaku TV One setiap hari Sabtu Minggu akhir pekan. Ya. Jadi baru tiba, alhamdulillah langsung mengisi maulid. Ya, jadi pura siki mabbahasa Indonesia, lettuki konye maccarama bahasa Ugi. Ya. Alhamdulillah. Dan kita bersyukur, kata Pak Lurah tadi, ya, bahwa Kabupaten Wajo, subhanallah, ada kegiatan besar, yaitu MQK Internasional, Musabaqah Qiraatil Kutub. Ya, internasional dari beberapa negara yang hadir, subhanallah. Itu tentunya barakka'na Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad. Barakka'na As'adiyah di kampotta, subhanallah, kita menjadi tuan rumah dalam program yang sangat luar biasa ini, ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, iyaro mammaulu'e, degaga parentana pole ko Akorangnge nennia haddese'e. Naikia siddi haddese'na Nabitta, makkeda Nabitta, "Kullu makanin alladzina yajtami'una an-nasa yadhkuruna Allah yuslifuhu bi rahmatillah." Ya. Kullu makanin, tungke-tungke onrong. Jadi tegi-tegi monrong-rong, ko iga masigi'e, ko iga bolae, ko iga lapangangnge, yadhkuruna Allah, maddeppu-deppungeng, alladzina yajtami'una an-nasa, maddeppu-deppungeng tauwe, pada dia maddeppungekki. Yadhkuruna Allah, irampe-rampei aya'na Puang Allah Ta'ala. Ya, dirampe-rampei Puang Allah Ta'ala, dirampe-rampei haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu onrongnge naseng Nabitta, isalipuriwi pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi mudah-mudahan lolongeng manekki pammase. Amin. Iya, ajana naittello bawai lolongeng. Iya. Jadi lolongeng toki pammase, insya Allah. Iya. Jemaah dimuliakan Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang paling mulia di antara nabi yang telah diciptakan oleh Allah. Nabi kaminang malebbi napancaji Puang Allah Ta'ala. Cakkaruddu tommi e sedih. Ya. Jadi, Bapak Ibu dimuliakan Allah, Nabi kaminang malebbi napancaji Puang Allah Ta'ala itu adalah Nabi Muhammad. Kira-kira Bapak Ibu dimuliakan Allah, aga passabarenna iyaro Nabi Muhammad disebut Nabi paling besar, Nabi kaminang malebbi? 25 nabi nennia suro napancaji Puang Allah Ta'ala masyhur di dalam Al-Quran. Nabi Muhammad bawang iteppu asenna sallallahu alaihi wasallam. Iya laingnge degaga sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salam. Iya. Alaihi salam. Adam alaihi salam, Idris alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam, Nabi Yusuf alaihi salam, Nabi Ibrahim alaihi salam, ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira magero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nariaseng Nabi besar? Bu, Bu, aganna Nabi Muhammad maloppo? Hah? Magi nariaseng Nabi besar, aganna maloppo? Suarana? Hah? Aganna Nabitta maloppo? Mabbicara pangkaki de tomma, mabbicara sogirekki de tomma. Mabbicara amaccangekki, yekko Nabi paling macca Nabi Musa. Saba iyaro Nabi Musa, newa maneng mabbicara sininna olokoloe misseng maneng bahasana. Bahkan Nabi Musa ko lalenna Korangnge, "Wa kallamallahu Musa taklima," mabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Tapi degaga ko lalenna Korangnge Nabi besar Musa alaihi salam. Iya toh? Nabi kaminang sogi, Nabi niga? Nabi Sulaiman. Iyaro Nabi Sulaiman, nabi paling sogi. Bahkan mega riwayat rampe kessi bolana Nabi Sulaiman, ulaweng maneng. Ulaweng, makkokkoe mega mato ulawetta idi, cuma ya, dipake ulawengnge mappammula koro jarina lettu sikkuna. Iyana napake lo bottingngero. Ulawenna mega. Namo isinna ulaweng to, Pak, de nengka nasika gigi nappa lo botting. Mega mato ulawetta. Ya. Tapi Nabi Sulaiman, sisogi-sogina Nabi Sulaiman, degaga ko lalenna Korangnge Nabi besar Sulaiman alaihi salam. Degaga. Mabbicara garettaki, niga nabi kaminang magaretta? Weh, gatti pa. Nabi Yusuf. Maga garettana Nabi Yusuf? Iyaro Nabi Yusuf, Pak, iyako maddeppu-deppungengngi makkunraie, mappolo-polo ladangngi, mappolo-polo sayurang, ya, mappolo-polo ladangngi. Iyako tappa malintas illabe Nabi Yusuf, tappa natuju mata iyaro makkunraie Nabi Yusuf lo lama, de naseddingngi napasiwetta-wettai jarinna sibawa ladangnge, nataro garetta Nabi Yusuf labe. Makkoro, ko labe Nabi Yusuf, ya, nengka makkunrai mitai, de naseddingngi ro nawetta-wetta jarinna, mitai garettana Nabi Yusuf. Maga memang naro garettana Nabi Yusuf? Ko loki mitai garettana Nabi Yusuf pada-pada paccaramae. Ya. Ya. Tapi degaga ko lalenna Korangnge Nabi besar Yusuf alaihi salam. Bicara ketakwaan, Nabi Yusuf juga itu nabi paling takwa di antara para nabi. Magaretta Nabi Yusuf, tapi digoda oleh wanita, aga naseng Nabi Yusuf, yaccueri tama lalenna kamarae, sipaddua mani Nabi Yusuf. Makkedai ro makkunraie nagoda-goda Nabi Yusuf, aga naseng Nabi Yusuf, "Inni akhafullah," metauka ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iya tosi urane makkokkoe, ko igoda ko makkunraie, dena nakkeda, "Inni akhafullah." Makkeda mani bawa, "Inni kesempatan." Itu si salah Nabi Yusuf tu. Iya. Sisala. Nabi Yusuf, nabi yang takwa, mampu menahan nafsu dan syahwatnya, tapi degaga ko lalenna Qurangnge Nabi besar Yusuf alaihissalam. Satu-satunya nabi dalam Al-Quran, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Wahai Muhammad, kamu disebut nabi besar bukan karena pangkat, bukan karena jabatan, bukan karena harta, bukan karena gantengnya, bukan karena semua materi, bukan. Tapi Nabi Muhammad, kau disebut nabi besar, khuluqin azim, karena akhlakmu yang sangat mulia. Jadi ampena Nabitta na diaseng nabi besar. Maka dari itu, kita peringati itu maulid, aga melo irampe, melo irampe-rampe ampe-ampena Nabitta. Apalagi zaman sekarang ini, Pak, yero yasengnge akhlak, yarega nato makkada ampe kedo, khuluqin azim, mabelani, Pak, mabelani. Ananae makkokkoe pade matanre sikolana, pade matanre kurang ajara'na. Betul tidak? Iya. Iya, ananae makkokkoe, aga sennai, pade matanre ro paddissengenna, pade marejjing iyato. Ipassikola mabela, mala jurusan bahasa Inggris, matanreni bahasa Inggrisna, tomatoanna nana bahasa Inggris. Wah, natelpon tomatoanna, nase, "Bapak, kirim dulu uang." Makkeda, "Aga si lo melli, na purani wajamana iyaro sikolamu?" Naseng, "Kasi." "Aga senna?" Naseng, "Anu, Bapak, bahasa Inggris." "Aga bahasa Inggris?" Naseng, "Anu senna, smoking." Wah, smoking. Mate bapakna naseng, "Aga yaseng smoking, Mak?" Makkeda benena, "Wae, de'to hawissengngi," naseng, "bahasa Inggris gare ero," naseng. "Iyana tu, Pak, jurusan bahasa Inggris anakta ko Juppandang. Kiringenni," naseng, "dui tu smoking." Ternyata melo i melli tole na degaga duina. Jadi orang tuanya na bahasa Inggris naseng smoking. Wah, naseng toni heba anakna, Pak, smoking. Ternyata lo mattole degaga duina. Ya, maka ko nanae pade matanre sikolana, pade masolang. Matanre matematikana, tomatoanna nakali-kali. Mancaji desa, mancaji camat, mancaji pemimpin, rakyat isi nakali-kali. Itu enggak masolang akhlak e. Nah, itu jemaah dimuliakan Allah. Maka dari itu, meneladani Rasulullah, mencontoh akhlak Nabi, ini penting. Apa iya ko masolangi akhlak e, Pak, masolangi pabbanuang. Masolangi akhlak e, masolangi hubungan rumah tangga. Masolangi akhlak e, masolangi hubungan massilessureng. Iyanatu namega makkokkoe massilessureng de nasewada. Massilessureng kadang-kadang mappangewang. Engka mabbali bola gara-gara passiri bolana, tania passiri bola je, cemme'na bawa nappangewangi, mappangadilang, mattau-tau de naputus pengadilangnge, cemme'mi bawa nappangadilangi. Tapi ko masyarakatna takke degaga makkoro. Anu Pulau Selayar la riaseng ronra degaga, ko mai makkoro degaga. Iya. Wah. Mega tu kejadian. Massilessureng de nasewada. Bahkan kadang-kadang, Pak, pada-pada passempajang, pada-pada lise masigi, ya, pada-pada majelis taklim, alena si gosip-gosip, tapi degaga majelis taklim koe makkoro, degaga matinulu maggosip koe, betul? Makanya cawa. Degaga, anu majelis taklim konre, anu pulau aga sana, Pulau Papua. Ya. Majelis taklim, alena si gosip-gosip. Makkebbisi, maccaramai ustaz e, makkebbi naseng, ite gare ro magai keddi-keddi jilbana. Mate toi cedde na naseng ite gare ro magai palsu ginconna. Aga missengangi, aga ro macella ko isinna, na ko asli naseng dena lecce ko isi we, no rusu mana. Namo ustaz e nacarita to naseng, ite gare ro ustaz e, magai matanre ladde sompona. Nah, ini, Pak. Iya ko, napa jemete te maggosip de, aga jinna nacarita. Nah, itu. Ini, Pak, Nabi mengajarkan kita, ibda binafsik, urusu'ni aleta, ajana na urusanna tau elo diurus. Iyana mega makkasolang makkokkoe, salah satu iya ko ampena Nabitta, Bagaimana kita ini, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Iparessai aleta sebelum naparessaki matu Puang Allah Ta'ala. Paressa memang aleta ko lino. Jadi ko loki macceri aga natiwi Nabitta, paressai aleta. Aja na nate tuli paressa. Weh, jana mi tauwe, malli motoro tauwe, rumana ki murusu nasa cicilan mi tu yatu. Malasi matu BTN ko, ayahanda, Pung Haji Tilpa nasa na cicil mana mi yatu. Magi dena ko tilo murusu. Iya toh? Ini masalah, Pak, masalah. Aga pale nasuroki Nabitta urusu aleta. Siaga-siagani sempajatta, siaga-siagani decetta, siaga-siagani balleta, paressai aleta. Siaga-siagani adatta, majako padatta rupa tau, hasibu anfusakum, paressa aleta. Itu perintah agama. Sekarang banyak kesenjangan, massilessureng mabbali bola. Bahkan, Pak, kalilika maccarama, rata-rata ulolongeng iyaro, Pak, pengurusu masigi de nasicocok. Tapi kokko wilayah Kabupaten Wajo, degaga makkoro, degaga. Anu, Pulau Selayar. Pengurusu masigi de nasicocok. Kalilika, Pak. Saya dari Sabang sampai Merauke, saya ceramah, rata-rata ulolongeng. Pengurusu masigi de nasicocok. Kadang-kadang ketua panitia bendahara de nasewana. Makkedai ketua panitia, aja mengkalinga adanna bendahara. Nalliammi tu motoro duina masigi. Iya ko masui bendahara, Pak Ketua si maccarita. Iya ko masui Pak Ketua, bendahara maccarita. Aja mengkalinga adanna Pak Ketua. Macca bami tu mannenna, nani ga sumbanganna. Ini masalah, Pak. Iya, degaga kome degaga, Pulau Selayar. Iya. Kalau lari ase, ya, lari ase konro. Iya. Jemaah dimuliakan Allah, banyak terjadi begini. Makanya biasa iyaro, heran mettoka ro makkadaka, di mana letaknya ini orang mencontoh akhlak Nabi? Pada-pada massempajang, pada-pada seddi puang nasompa, pada-pada ki bettuanna akorang ifake, pada-pada kacuretta Nabi Muhammad. Gara-gara sulara'na mi bawa sisala mappangewang, seddi matanre sulara'na, seddi mariawa sulara'na, mappangewang masigi. Nah, ini juga banyak terjadi. Massempajang si matu seddi napasireppe ajena, seddi nacacca gerru ajena, massasa ko masigi. Mangka totu itero massempajang. Yakko sideppe ajena, natungka tiga rambang ajena tauwe yawa. Engka tu, engka tu makkui. Napecu ajena tauwe, napadeppe si, napecu ajena tauwe, rangka ronna. Gangkanna lo ituddui ajena, engka aje madeppe ladde. Akhirnya massasa ko masigi. Itu massasa ko masigi. Ya, makanya itu ko ipaddeppe ajeta, napecu ajena tauwe, aja tapaddeppe wekka dua. Asal tapaddeppe wekka dua, nakkai wekka tellu, aja lalo mupaddeppe wekka tellu, natuddu tongekki tu. Magai, nasaba dena ya mana na tauwe napoji gerru ajena. Engka tau magele-gele nasedding, engka tau bikungi ajena. Engka tau nakenna ramati, dena napoji ku gerru ajena. Makanya dalam mazhab Imam Syafi'i, iyatu ko to massempajang merapatkan saf itu, namo tennia ajeta iparape, cukup mangkibin di mangkibin ini, bahu dengan bahu. Itu tuh sudah termasuk merapatkan saf salat. Nah, itu perlunya ilmu. Ajana nanti garambang ajena tayawa. Nah. Banyak persoalan, Pak. Jamaah dimuliakan Allah. Iya, nai, biasa lise masigi tuli mappangewang. Lise masigi siddi matanre takabbiri'na, siddi mariawa takabbiri'na, sicella-cella matanre ka, Allahu Akbar. Mette si cedde na tarika aga sia matanre ladde takabbiri'na naliwa sebbu kalepana. Matikka si masigi. Itu. Ya. Engka to mariawa ladde takabbiri'na, Allah, napassa mana dita, samana lo medde, abbekkeri tai. Macam-macam. Gangkana alena sicella-cella, iyana tu biasa pau-pau makkadaka sitongenna je iyatu setangnge, dena gaga setang ko tu di bar e, dena gaga. Tempat minuman keras, tempat pelacuran, de gaga setang ko tu, tempat judi, judi online, de gaga setang ko tu. Tege pale lo setangnge, lo maneng ko masigie. Magi na mega setang ko masigie? Nasaba makkeda setangnge aga pi ala monro koronro barri aga na anggota manenni. Iyana tu na mega to sisala ko masigi ya, nasaba mega ladde nagala pengaruh setan. Itu jemaah dimuliakan Allah, ya. Jadi ini, tomatoa malebbiki, ku meloki contoi ampena Nabitta, wahdatul ummah, padecengi asseddi-seddingetta, aja tapoji murusui urusanna tauwe, urusatta nayurusu. Itu ajaran Nabi. Nigi-nigi tau urusanna tauwe tuli nurusu, bahkan makkeda Nabitta, ini nanti orang al-muflis, bangkerro i matu ko esso ri monri. Makkeda magi na bangkerro, nasaba nigi-nigi tu tuli carita jai tauwe, nassumbangengi amala'na lao ri to nacaritai. Umrah, wekka tellu lo umrah, cappu amala umrahna. Pole haji, cappu hajinna. Makessi tahajudna, cappu tahajudna. Magai, napoji carita monriwi tauwe. Nassumbangengi amala'na lao ri to nacuritai. Iya ko cappuni amala'na ustaz, de tona ga sempajanna, de tona ga puasana, de topa na pole umrah, de topa na pura haji, aga na pale na nassumbangang, de na gaga nassumbangang. Jana mani iyaro tauwe nala, pa de na ga amala'na. Iyena naseng Nabitta to cipuru tongeng, tau bangkerro tongeng na matu ko esso ri monri. Jadi jamaah dimuliakan Allah, mari padecengi ro ibda binafsi. Paressa aleta, ajana na tau ita paressa. Itu yang paling utama. Taparessa aleta. Meloki murusui rumah tanggata, lakkaita na taurusu. Ajana na lakkaina bali bolata taurusu. Bangka to cedde rasa ye. Ye ko lakkaina bali bolana, naurusu ladde, nasakki tu bapakna, ke tu anunna. Ye ko lakkaina de na kan urusu. Masalah juga ini. Engka ga koe makkoro? De to gaga, Bu? De to gaga mengaku. De to gaga ni. Alhamdulillah, bersyukur kita. Di sini wanita salehah semua. Amin. Jadi, ajana na tauwe yurusu, aleta na taurusu, ajana na lakkainna tauwe taurusu, lakkaitta na taurusu. Tapadecengi piarana lakkaitta. Bu. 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 Biasa tuh, tapi jangan ibu-ibu saja, bapak-bapak juga mengerti ki beneta. Apa iya tu makkunraie, engka tu tellu napoji ladde makkunraie. Ngemil, ngemol, ngomel. Ini napoji ladde makkunraie. Ngemil, ngemol, ngomel. Aro, mengaku tu. Ngemil, iya tu makkunraie napoji ngemil, napoji manre. Napasusu anakna manre toi, napatinro anakna manre toi, melo matinro manre toi, masedding manre toi, mannasu matinro toi, mannenna matinro manre toi, pokokna nasengnge tauwe, iyana tu namega makkunrai, iya ko pura botting mabbakeke. Magai, malessi manre. Kenapa wanita itu napoji manre? Ya itu. Betul tidak? Iya. Napanre anakna manre toi, napanre silakkaina manre toi, magai, iya makkunrai suka ngemil. Yang kedua ngemol, napoji mabbalanca. Ya, ko engka makkunrai, tuli monromi bola lewu, nati menre teng sidarana ya tu. Ti mannenna, mannenna, magai, de nengka nalo mabbalanca. Makanya ko engka makkunrai tu menre teng sidarana, tappa tempele wi cella alinrona paja ya tu. Iya, magai tu makkunraie, napoji mabbalanca, napoji ngemol. Ya, lalenna tassiminggue lokka maccenne ko pasae. Namo degaga nalli ko maccenne mui. Ya, ko tania pasa, toko na jokkai. Yang penting jokka mui konrai. Natawari, natawari degaga nalli. Kenapa? Pabbura teng sidara. Nah, itu kan. Yang ketiga tu makkunraie napoji aga, Bu? Ngomel, napoji mannenna. Betul, Bu? Halo? Bapak-bapak, utanaiki, napoji ka mannenna makkunrai? Mammekkoi. Magai biasa maneng inoko. Napoji mannoko e. Iya. Ya, ko engka makkunrai napoji mannenna, wajar. Nasaba nenena makkunraie Hawa asenna. Ko iteppu asenna Hawa, tabbuka patimue, asama mana kita rebu Hawa. Satu, dua, tiga. Tabbuka timue. Iya tosi tura, dia tattutu timunna Adam. Asama ki gere Adam. Iya, tattutu timunna. Iya tu burane, dia napoji mannenna, tuli tattutu timunna. Biasa mi mella matanna. Iyanatu namega borane, eka mata-mata, katama-tama, kateme-teme. Magai tattutui timunna, de nakkeda tette, tapi mella matanna. Iya tosi makkunraie, kadang-kadang tattutuni matanna, mabbaconca mopa timunna. La ilaha illallah. Loni matinro timanna mopa, tega siko pole pangka si wengkalinga kabar janda si mugandeng anu na manu anu. Ah, atinro no. Betul tidak, Bu? Nangakui tu ale. Iya, jama-jamanna metto tu makkunraie napoji mannenna e ngomel. Betul, Bu? Iya. Tapi biasa to, biasa to, engka urane tu napoji mannenna, biasa to. Biasa to. Wae, engkani pole kantoro iya nalettu matteru mannenna mannoko pada ga iya ko engka burane mappakkue seharusnya ditenangin. Mana kali tendang, la ilaha illallah, makanja to sama makkunrai ko takka melo patendang. Wae, ditenangin, bukan ditendang. Weh, ya Allah ya kan. Ini. Ya, ditenangin. Jadilah wanita yang bisa menenangin suami. Tapatennangi lakkaitta, aja tosi lakkaitta kasiangkani matekko. Pole di kantoroe. Silolona di noko ko kantoroe, lettu si bolai, la ilaha illallah, anjing palaca si pole. Masolaki. Jemaah dimuliakan Allah. Tenangin suami. Jadi salah satu akhlak mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ibda binafsi. Napagguruki paressai aleta. Itu yang pertama. Yang kedua, jemaah dimuliakan Allah, salah satu akhlak Nabi sesuai dengan tema. Ya, kita sabar, sabar, meneladani sifat sabar Rasulullah dalam menghadapi ujian kehidupan. Sabaraki. Iya, harus ki sabar. Ya, ustaz e mesti sabar. Sabar ustaz e naturungi puse, sabaraki. Ya, maccaramaki mate-mate mi, sabaraki, sabaraki. Itu harus. Itu ustaz e harus sabar. Dena wedding, dena sabar. Iya rupa akhlaknya Nabi sabar. Ibu-ibu matekkoki tudang maccarama ustaz e, sabaraki. Iya, sabaraki. Yolo-yoloi tello e aja sara tanrei. Sabaraki. Sabaraki. Ya, Bu. Bu. Sabara manemuki. Masabara manemuki. Tongeng mua. Alhamdulillah. Masabara ko matinro. Sabarki. Akhlaknya Nabi adalah sabar. Siddi ayat populer tuli dikelinga, "Innallaha ma'as sabirin." Na iya tau sabbarae sibawai Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meloki sibawa Puang Allah Ta'ala, sabbaraki. Itu rahasia. Ustaz, niga nawe tau mulle tuli sabbarae mana? Nangka batasna. Iya ko engka batasna tania sabbara aseng. Iya sengnge sabbara de gaga batasna, Pak. Pega yaseng sabbara? Makkeda Nabitta, "As-sabru ala thalatha," na iya sabbara e tellu. Pertama, as-sabru ala ma'siyah. Sabbaraki belengngi anu naccangngi Puang Allah Ta'ala. Iya ko naccangngi Puang Allah Ta'ala mappakkue, dibelaingngi. Naccaki Puang Allah Ta'ala mabbelle, ibelaingngi. Naccaki Puang Allah Ta'ala massogo, ibelaingngi. Naccaki Puang Allah Ta'ala tanda tangan palsu, ibelaingngi. Naccaki Puang Allah Ta'ala korupsi, ibelaingngi. Naccaki Puang Allah Ta'ala macai, ibelaingngi. Naccaki Puang Allah Ta'ala, sininna naccangngi Puang Allah Ta'ala, as-sabru ala ma'siyah. Sininna naccangngi Puang Allah Ta'ala, ibelaingngi, itu sabar. Yang kedua, as-sabru ala ta'ah, sabbaraki turusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Motoki massempajang subuh, sabbaraki. Massempajang mangaribi, sabbaraki. Mettai paccaramae, sabbaraki. Aja siselle uttu tatettong, sabbaraki. Sabbaraki. Maccarama ustaz e, de nawedding siselle uttu e tettong. Sabbaraki. Makkeda ustaz, mawedding bongke e, sabbaraki. Gitu. Sabbaraki, ya. As-sabru ala ta'ah, sabbaraki turusi perintahna Puang Allah Ta'ala, ya. Kemudian yang ketiga, as-sabru ala musibah. Sabbaraki narekko natujuki paccoba. Ya, natujuki paccoba, malasa-lasaki. Natujuki siddi paccoba, sabbaraki. Ah, itu Meneladani akhlak Nabi sabar. Sabar tiga, as-sabru ala ta'ah, sabbaraki turusi perintahna Puang Allah Ta'ala, as-sabru ala maksiyah, sabbaraki belaini anu naccangnge Puang Allah Ta'ala, as-sabru ala musibah, sabbaraki narekko natujuki paccobana Puang Allah Ta'ala. Iya mero yaseng sabbara. Iyaro tellumi. Ya, tellu. Jadi jamaah dimuliakan Allah, iyako taulleni maccoe ri ero ampena Nabitta, bettuanna sabbarae, itu sudah sangat luar biasa. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mallalengngi maddakwa dari Makkah menuju ke Taif. Irempe batu Nabitta, irempe batu maddara, maddara pelipisna Nabitta. Bahkan ada riwayat, patah itu gigi gerahamnya Nabi dilempari batu. De nengka namacai Nabitta, cabberu mi kasi Nabitta, cabberu. Manguju lo masigi Nabitta pole ku Madinah, ya, lo masigi e, irempe tai Nabitta, yang miccui Nabitta, sabbarani. Kira-kira, Bu, taulle matoko yang miccui ki, sabbaraki. Ah, irempe kita, sabbaraki. Ai, pekko le carana mammauluki. Te mana sabar na de nulle macceri ro. Hah? Nabi dilempari tai sabar. Nabi dilempari yang miccui lo masigi sabar. Sabar Nabi kata. Iya, bahkan ada salah seorang Nasrani buta, Pak, mendapatkan kabar Nabi itu tukang sihir, Nabi itu pembohong, Nabi itu pemberontak, ya. Iya, to butae, napung ati mannanna, "Ah, itu Muhammad orang kurang ajar, itu Muhammad kurang ajar, pembohong, semua orang tidak ada yang senang dengan dia." Iya, Nabitta nengkalinga ko labai kasi ceddena ero to butae. Nabi ketika dia lewat, nengkalinga mannenna-nenna iyaro makkeda, "Nabi Muhammad itu pembohong, Muhammad itu tukang fitnah, Muhammad itu majnun, orang gila." Iya Nabitta ko labai, "Usduqu walau bitamrah." Makkeda Nabitta, "De napaja usidekkai, namo sipolo mi karobo punnai usidekkai matterru." Mulle mo mappakkarobo? Ha? Ya kongka makkeda-kedaiki, makkeda majato ampena, ya anu, ya mapakku, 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 tasidekkaini, passadiangeng di. Ya, ini akhlaknya Nabi. Ya, balas kejelekan orang dengan kebaikan. Makkeda toriolota, narekko narempekko tauwe batu, addennekko pada pau tasa. Mulle mo? Nah, artinya apa? Yekko narempekki te anu maja, usahakan balas dengan kebaikan. Itulah akhlaknya Nabi. Itu ciri orang sabar. Iya tana yaseng te sabbara, ko nulle wale'i gau majana tauwe nasaba pappedeceng. Yekko ja dibale ja, berarti itu belum sabar. Jemaah dimuliakan Allah. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir di sini menjadi ibu-ibu yang sabar semua. Amin. Ya, jadi baja sangadie. Tappa melo i mabbene wekka dua lakkaitta. Eh? Sabaraki. Tolle mo, Bu? Tappa baja makkeda amin. Denre naseng amin. Eh? Ini. Jemaah dimuliakan Allah. Sabar adalah salah satu akhlak termulia dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu matanre siri. Matanre siri. Makkedai okko lalenna syairna barasanjie, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu." Na iya ampe kedo napunnai Nabitta, syadidal haya, matanre siri, wat tawadu, maraja mappakariawa. Jadi salah satu tu akhlakna Nabitta, matanre siri, mappakariawa. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, matanre siri ki, Bu, di? Aja tappakasiri-siri, matanre siri. Pega yaseng matanre siri, aja tabbiangengngi sirina keluargata. Aja tabbiangeng sirina anakta, aja tabbiangeng sirina lakkaita. Pega contona? Iya makkokkoe, Pak, mega ulolongeng. lao bottingnge, menre majjoge, we, sipponi macuali, menre goyang ko. Tapi degaga wi takko Wajo, degaga komi anu pulau aga senna ko. Pulau Selayar, Pulau Selayar. Degaga ko Wajo makkoro, wah. Ye ko lai bottingnge napassadia memeng to alena menre majjoge, wah. Ye ko purani majjoge, lesuni bolana, lettu matu di bola maddureke, nasaba mapeddi pongkeku, mapeddi uttuku, pekko carana najokka ko bottingnge mugoso goyangnge. Nabbiangeng sirina lakkainna, nabbiangeng sirina pona wijanna. Magai lettu sikolae, anakna sikasi yelle makkeda, "Niga iyaro do majjoge nenek-nenek koro bottingnge?" Nase, "Oh, nenekku iya tu." Makkeda siwana, "We, nenena tu yanu, nenena yanu te." Ibu, mengerti ki? Iya aja tappakasiri-siri. Syadidal haya, matanre siri. Itu akhlaknya Nabi, matanre siri. Pakailah pakaian yang etis, pakaian yang sesuai. Pada-pada narokko lokaki majelis taklim, ya, Masya Allah, makessing maneng pakeatta. Iya. Apa makkokkoe, Pak? Wah, macam-macam pakaian. Kemana nih modele-modele? Pakaian, engka siaga diaseng makkokkoe tauwe. Bu, pakaian. Makkokkoe kan macam-macam modele pakaiannya, betul tidak? Wah, biasa ya rokko subuh-subuh. Loni lokka lari-lari subuh. Ya. Cari pakaian. Majjilbab mua, tapi kasi mita iyaro majjagge yawa nappa ipakengang ro. Wah. Engka ada sekadar pakeang aga si senna iyaro, ya sitaro tering ro. Ya ko subuh-subuh. Karo anggotaku ro, jana diteppu senna. Yakko subuh ni mattelepon ni naseng, "Ayo kita pergi lari subuh." Dessa nangka nakkeda tollo massempajang subuh. Tilomi lo lari subuh ke lapangangnge. Ternyata makkedaka, "Magi ro napojiwi masedding subuh lo lapangangnge, la ilaha illallah." Ternyata ro ko subuh-subuh kemana ni ro makkunrai-kunrai. Aga sennai massulara majjakka nappa ipakengang ro sitengnga, oh, takipas-kipas ya lorona. Wah, kalau kau, oh, pakai apa? Ini sekarang macam-macam. Ya. Nah, itu. Pakai yang etis, Bu. Olahraga itu bagus, tapi etis. Ya. Pakaian etis, pakaian Islami. Ya, Bapak Ibu dimuliakan Allah, aja tappakasiri-siri. Karena memang sekarang zaman modern sekarang memang susah, susah, Pak, susah. Karena sekarang yang menguasai hidup kita ini, Pak, ini. Aga ye? HP. Maccarama ustaz e, nagosok ma HP. Melo manre ma HP, melo matiro ma HP. Ya, kebakaran ko Juppandang, nisseng maneng. Mattunu te ku kantor DPR, nisseng maneng. Magai nita ko HP, betul tidak? Silappo te ko campa nisseng maneng, magai nita ko HP. Joli-joli lakkainna de nissengi. Magai nasaba de kana urusu lakkainna ti HP na bina urusu. Betul? Mengaku mana tuh? Jemaah dimuliakan Allah. Nih. Jadi ini banyak. Yang banyak merusak sekarang ini adalah HP. Betul, betul. Ibu-ibu di sini, Pak, 100% ujamin, megangngi napesse'na HP-na, na napesse'na lakkainna. Betul? Iya, angaku ni kasi. Megangngi napesse'na HP-na, na napesse'na lakkainna. Betul? Iya. Ini. Sekarang semua model sudah bisa dilihat di HP. Iya. Apa i makkokkoe makencang, Pak. Neneta riolo mabbarakka. Loki miti barakkana neneta riolo. Kadaka mannawa-nawa. Iye neneta riolo, Pak. Bangsana ya ero neneku. Lettu maccua sipaccemmi-cemmi, sipaccemmo-cemmo, sipaccemme-cemme. De nengka nasiaga-aga, de nengka nassasa-sasa, de. Padahal ko mabbicara cantik ki, bedda'na neneta riolo siddimi bawang, bedda pipa nomoro 12. Ah, nomoro 4. Ah, salah kan gua nih. Bedda pipa nomoro eppa, iya itu bedda na nene tariolo. Iya mato napake ko melo lo bottingnge. Iya mato napake ko melo matinro. Iya mato napake ko pura cemme. Iya mato nasapungangi kalepa'na. Iya mato nabaceddi produk untuk semua. Tapi neneta, masya Allah, tetap berseri-seri cantik. Padahal bedda pipa mi napake. Sedih, Bu, ya. Bedda pipa mi napake. Wah, namo je tu ya de upake mi, maloppo mo suaraku. Bedda pipa mi napake. Coba. Barakka'na ro. Iya tosi makkokkoe wita anana'e, kamanani modele'na baddana, iya ku mabbicara cantik ki wae, kamanani, Pak, pura si didempulu, didempulu, si pura si didempulu, dia kamanani modele'na. Apa makkokkoe, engka situ makkokkoe bedda biasa ngagaro naseng anak muda skincare. Hah? Skincare. Ah, ini skincare ini makencang, Pak. Ah. Wah, tu skincare. Wah, iyaro skincare engka biasa iyaro silettiku massikola. Ko wita wettunna massikola liwa bolonna. Wah, mabolo tappana. Makkokkoe gua liwa putena. Kada ka aga tapake naseng skincare. Tapi mabbokoi wita mabolo mo cekkonna makkada ka, oh, cocok ni. Nah, itu jadi ternyata itu skincare makencang memang pengaruhna, Pak. Ya. Tapi yang katowi tadi nakenangi pake skincare mabbara tappana pappada pura nanre api. Ya. Utane makkada ka aga senna mupake anu RDL. Ah, RDL. Ini, Pak. Bahaya. Ah, iya ko melo ilo bottingnge pitu lapi beddana. Sebelum ke pengantin itu, tanda memang tu beddana pake kametto aga senna ro, lo aga senna mammake up. Hah? Lo mammake up. Wah. Wah, ko lo kena ro mammake up ro, weh, pura si dipelasterang, didempuru si dipelasterang, didempuru, igattau mana sininna ro makkapuru e cappu memang sa. Carana tana cappu na pitu lapi. Pitu lapi memang sa nampuluna. Laoni bottingnge makkedai lakkainna purani massempajang makna. Nasa haika. Engkasi botting haisi, engkasi botting haisi. Magi natuli hai, dena lo majjenne. Magi pitu lapi beddana. Iye ko nabissengngi makkeda misseng mo iye 750, siseng mabbedda 750. Itu make up itu. Masessa memekki. Iya ko ustaz e de nulle kasi rapi iyaro mammake up 750. Bene ustaz de nulle itu. Ampellona ustaz e 250. Sisa maccarama. Nako lokai mammake up 750, ennaja ustaz e. Iya nako na mega ustaz e sala-sala. Nasaba magai, tennia perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapatan. Nah ini, wah, mana kau ustaz salah-salah, ternyata tennia perbedaan pendapat, biasa moya tu beda pendapat. Seddi kunnu, seddi dena kunnu biasa. Ya, seddi melo-melo doa ku pura massempajang, seddi dena melo biasa. Tapi kalau perbedaan pendapat, iyanatu namega pendapatan, iyanatu namega ustaz salah-salah. Ustaz cerita ja, banyak juga itu. Nah, ini jemaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu, maka terakhir saya sampaikan, apa mega ni kita cakkaruddu, nena kasi na macawa, campingu ni. Ya, terakhir, mencontoh Nabi itu, Pak, usahakan ada usaha. Ada usaha. Itu contoh Nabi. Iya, jadi dena salah itu adanna gurutta, anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar, gurutta Menteri Agama makkana, iya ko loko massappa dui, aja mancaji guru. Ko loko massappa dui, bisnis ko. Itu yang benar itu. Iyaro mappaggurue, meloki transfer ri paddissengengnge, padecengi winiae. Iya ko engka gajitta, alhamdulillah, masa mappagguru bawakki dega sigaga wedding yanre, nalo matoki manre, loki minung. Cuma, iya ko asogira tasappa, de tu nako appaggurungnge monro. De, iya ko mappagguru ki asogireng tasappa masolaki. Makkototu, engka biasa iyaro ibu-ibu nasenna akka palako-rako ana, bare weddikko mancaji imang, makkeda mak mancaji imang, naseng matanre gajinna imangnge, ai, gini. Dena to masigi e, ko sappami duita, imangnge ko masigi e, dena to masigi e. Alena mi tuo ko masigi e, tennia alena patoi masigi e. Iyanatu namega masigi, namo cellenganna masigi e cappu maneng tu lise'na. Tuli naseng pabbemore leppa malai, ternyata Pak Imam tuli malai. Makanya dena to sappa dui ko masigi e. Ko loki sappa dui e, ajama-jamaki. Ini contoh dari Nabi. Bennengnge makkadaki cukup menjadi nabi, matinulu massempajang, patuo masigi e, dena najjama, dena kampi bembe Nabitta. Bennengnge makkada dena parellu majjama tauwe, engkaga malebbi amala'na na iya Nabitta? Nabitta dangka pa umuru 13 taung maccuene okko amurena dangka. 17 taung pebisnis ulung, bahkan diakui oleh Khadijah, diangkat sebagai manajer utama. Saking hebatna Nabitta dagang, tertarik Khadijah melo pobene Nabitta. Makkada degaga wedding passalama'i waramparaku ko tennia Muhammad upobene. Maka taseddiro. Gangkanna Nabitta dinikahi oleh Khadijah, orang kaya, Pak. Pura napobene Muhammad, cappu waramparanna Khadijah. Makkada mana te magani, masolanni gara-gara Khadijah. Difitnah Nabi. Tapi Khadijah tidak goyah imannya. Makkeda Khadijah, tari cappu waramparakku, narekko napakemi Muhammad maddakwah. Tolle mato mappakkoro, Bu. Cappu waramparatta nataro lakkaita, napake judi online. Itu masalah, Pak. Jadi jamaah dimuliakan Allah. Jadi, kalau ki contoh Nabitta itu, usahakan aja tamakuttu, usaha-usahaki. Itu contoh dari Nabi. Nabi adalah orang yang paling mulia akhlaknya, orang yang paling mulia, paling makessing sempajanna. Tapi Nabi dangkang. Tania tanda tangan palsu napake. Bukan jual beli jabatan, bukan. Bukan mengejar mocca menjadi anggota DPR. Pak, di meto, pegawai DPR yang wettue, cocok nih. Ya, tapi mencari gaji dari pemerintahan untuk hidup di situ itu salah dalam agama Islam. Karena menjadi pemerintah itu harus berkorban untuk kesejahteraan rakyat. Bukan alena lo korbankan rakyat e. Nah, ini jamaah dimuliakan Allah. Maka contohlah Nabi. Yang pertama, hikmah melo yala pole Nabitta. Yang pertama melo yala ri Nabitta, padecengi akhlakta. Akhlak Nabi, sabaraki apapun yang kita hadapi, sabar. Kemudian setelah itu jamaah dimuliakan Allah, jagangi sirita, jagangi sirina keluargata, matanre siri. Kemudian yang ketiga, aja tamega murusu urusanna tauwe, urusatta na taurusu. Yang terakhir, mari kita senantiasa mencari harta yang halal. Assappa dallekki ri anu hallalae, nasaba komitu monro barakkae, mabbarakka ri lino, mabbarakka ri akhirat, insyaallah. Nolai yana wala paling sewettu, mudah-mudahan mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Mari kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan majelis kita ini menjadi majelis yang diberkahi. Amin. Allahumma salli wa sallim alaihi. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Oleh yana wala paling sewettu melo addampeng maraja, narekko engka adakku tappasala, engka adakku makassara, engka leppo-leppo lilaku patassikka iya kita, melo addampeng maraja, nasaba aga upuada kesalahan dari saya pribadi, yako engka decenna petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum, billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.